Beauties. Hello. Kahme an Inyog Shaw Ishlu. Ishle. Diri, Brian Shaw leef no Nuacht, well, Nuacht. As Meiriceá, dan new law diag mi nolog ra vile sa hoch diag. Agus mar ekin shiv si éroid agus teamh daunda príomh ábhar an léinneamh. Ní sagam an bhecinn sibh na mór rómta an sin, ach tá sé na dhéarchéim éráide sna Hoileán Galapagos. Marial thaobh farraigi. Le taobh farraigi tá méid na sardín sna hagéin ag ísliú, agus dáréir sin tá na mór rómta Oileán Isabella Oileán Galapagos ag creacha túna. Ní sagam cén difriocht dhéanaan sin, churann sé isteach na mór rómtas dócha ach is chosúil gur scéal mór é seo in díomh éráid cibé. Tá arú éráid ag chur na créatúirí uathúla seo I Mail na Hoileán a thug inspiráid do Charles Darwin. Tá Seanad na Stáit Aontaithe tar éis leasú Priosúin uíomha. Bile dé fáirteach sé seo rud atá sách anmh na léitheantaí seo. Seo é an taithreú is mó le glúin anús de bhlíthe atá beidir ródhíon ar choileolacht agus a chaithfean daoine sa fiosún ar feadh rómhaide. Michael Flynn, well, bhí sé le bhí an peanbhreithúnas le Trócaire de Máirt ach agus rud éasca siimplí forasta bheagán ba chosúil ach bháin gur labhair an breithimh le agus faoi Flynn le déistin samhnas agus móisiom. Thug sé achasán ceartó. Bhí sin na scéal oscailte le seachtain anús go raibh Flynn ag súil le Trócaire agus buige ón bhreithimh seo. Ach ba léir nach móna sásta a bhí an breithimh a thug le fios go raibh an túsal Flynn tar éis an chuairt a chur ar bhí seois. Mar sin thug sé seans do Flynn fannacht cúpla mí níos mó comhaibbriú a dhéanamh leis an gúirt agus le súil go bhíoch sé níos mó Trócaire ón breithimh an chéadú eile. Ghlach Flynn le seo, ba léir go raibh sé scantraí. Foras Donald J. Trump, Carthanas an agrais Trump. Tá an Carthanas seo
Tréis teliú lánskair íana nó díscail íana. Thug sé féin mar ránóg nó éite charnach an agras an na himpireacht Trump. Ach mar idirm heli an tagars seo féin lánskair íana nó díscail íana. Agus sóchainnig léir a chorhaid. Well, a chur faoi bhuiirseacht cuairte. Níor mé éanú duile a gháin gur chuirú líomhhaintí tromchúiseacha I léhan Carthanas seo. Ní Carthanas ní ré ach seicleabhar dar leis an ordaine Barbara Underwood a bhí ag fóint do gnó Donald Trump in méid. Facebook. Scéal é seo faoi Príobháideachas ábharsach tábhachtach sa lá inniuhan. D'fhráil Facebook Príobháideachas dá úsáideoirí nó lig sé thug sé le fios nó le tuiscint go raibh sé ag déanamh le héad. Ach idir dá líonann tá cápéisí inbhealnacha tréis teacht chun solis. A nachtaí an cópháirtíochtaí idir Facebook agus cólachtaí móra, olbhóra eile, Netflix, Spotify agus le héad. Ruchtan áil eolas príobháideach an suíomh ruchtan ansáiteach ná riire. Nus tá rialach í príobháideachas le ag Facebook ach séard a rinne Facebook na díolmhaí siad na cólachtaí seo. Sin thug siad díolúine don na cólachtaí. Ruidir bith bhíon leo dhéanamh leis an neolas. Léiríonn an scéal seo chu tapaí agus tá cólachtaí ag bailiú agus ag díal eolas ar aghaidh. Siad sonraí an táirge is mó díal agus lorg ar dam faoi láthir. Lecha mé raibh. Heiceáladh litreacha san Néanta Sorpach. Agus ón heiceáil támuid ná an léamhanis cicho bórtha a bhí tailóirí de chuid an Néanta Seorpaí. Faoin rúis, faoin tín agus faoi Donald Trump. Din siochlaí na heiceálathe líonra teaghála na tailóirí le fada. Thug le fios gur raibh búirt mór ar na tailóirí I le rialtas dochútha corach gógach Donald Trump. Agus chomh búrtha agus bhí siad go nábhunóch an Íráin chlár núcleach. Agus mar tá ráid agam henne
Tá ma Iránach mise, dáhhaóch mise má chlár núcleach. Is léir nach bhfuil testáil ó rialtas an Iarthar ach an Irán is crisa. Vápáil. Cad an vápáile úsáid, suir gaiilú ar an méar de vaping. Gáltatín sin an ghailge effigiúil na tatíní seo. Tatíní a dhéanam gál ach nach níon an deatach. Is maidiú an terma, gáltatín. Tá tiismethóirí ag gairí trína chéile faoin chuaigh bhfuil déagóirí ní bhhaina baint tríal as na gáltatíní ach ag gáil andúlach. Fáil andúlach. Ní féidir leis na saneolatha, cabhar a bheithirt. Tá an tuachtar an Trump agus an pártaí déanach ag lorg córéiteach nó sus cogaí sa díospóireacht seo faoin bhála atá Trump ag iarra a thógáil. Ní fios cé ar de thiocas as a córéiteach nó andeochaí córéiteach ar bith. Cábhfuil an club rifle seo, nó áireach béidir, chuir dochtúir goram isteach ar bháilreacht sa club rifle agus dúiltaíú dó. Is club atá go thomláin bán agus is cúis díma de chathair bhí géirí na scailtaní cinne seo a tháró ceannar fáil an ceann seara áilearb. Well, ní raibh leon thoras seo. Tá fear as Yemen tá nó chónaí an Brooklyn inis. Scartha ó na winter i Yemen. Fiú rééis dó fónmh a dhéanamh do na Stáit Untaithe margheall ar an bach taistil atá i bhaim. An bhfuil Mary Poppins go maith. Deir manóla dargus gur lú íomhnis atá le baint as an scanán. Níl sé uafásach dar le manóla ach sa deire deir sí mítheannimhach agus gan súáilce. Ní léonú de le ráth go faoin scanán. Tá Eorop tar éis gníomhú i dtíobh inchlanán cíche sa rank go háirithe. Inflandaíú inchlanán igithe. Níos agam is chuir a dhéanans an igiocht seo ach níl effigi sa rank sásta agus tá si tréis na hinchlanán a eisgharm a dhéanaan allergan ag rá gúil baint ag na hinchlanán seo le heilse neamhghamach. Tá Jose Mourinho caiiteach as Man United. Hananta sé an post ach ní rá sé ná teagháil a chuineáil leis na himróirí óga. Well, tá an Red Cat có dearg an bíalan i Manhattan tá le fiche blian le dúna. Deire seara bhilis a deir an peidir is maidim sin. Cúpla focail deas a daoibh arnáil focail tá agam ach nach núsáitim
Frappa. Seasan tú rud frappa. Gurm chlis. Focail nach bhfuil úsáid bethagam dó ach bháin gúrsaí airgeadais. Fuaisibh, focail be cheartam a bheith an úsáid ach nach núsáid sim minic go leor. Rec, be cheart gach siopa a bhfuil díal súltasach siúdach rec achar sa bhainniug. Druch iarvart, druch rud a hagans as rud eile. Aséintóir, focail be cheart a bheith. Éiliú, an éiliú agus camiléireacht, sort. Atrúrú, well, is féilte do roiarcha atrúrú. Ach, úsáid an terma freisin más dochtarthú atá ag chur áthar raig go dtí dochtar eile. Dúig atrúrú an áthir. Cúram príomhúil. Sin an chéad cúram a aon áthir nuair a bhíon siad tí úram príomhúil. Cúram príomhúil. So, Dr. Tailí mar hampla sin cúram príomhúil. Má tá dochtúr nó duine eile, duine be ceangailte foras eile, tá sé cócheangailte leo, cleannach. In scópacht an drólan. Ní raibh an focail in scópacht agam, agus ní raibh an focail drólan agam a charéigen. So, sin an fá gur churméis nísteach. An anan léargas roiarch agus tangreacht. Siad an gurbonan, sort. Ok, caiim mé fágail. Tásúla go gur bhain sibh tanamh as an chlár nuíochta. Ní sin atá dáliú. Tásúla go bhain sibh tanamh as an dáliú nuíochta seo. Agus go mbeidh muid a caintlí chéile arís ar bhád a chuidir dálín goim ra dé ar rih go léir agus tásúla go mbeidh muid ag caint arís go lua. Slán tamil.